Otel öneri serimiz devam ediyor ve bu sefer sizi Sapanca'ya villa getirdim. Bu tesisin size sunacağı hizmetleri beraber sizlerle deneyimliyor olacağım. Tesisle ilgili öne çıkan özelliklerinden kısa bahsetmek istiyorum. Hemen arkamda ısıtmalı havuz var. Hem önde hem de arkada kocaman 2 tane bahçesi var. Arka bahçede çok şahane, eğlenceli bir çardak var. Hemen yanında mangalınızı yakabiliyorsunuz. Yine tabii ki Sapanca'da olmazsa olmaz ateş çukuru. Kocaman bir ateş çukuru var. Etrafını çok güzel dizayn etmişler. Orada ateşinizi yakıp ısınırken bir taraftan da güzel sohbetlerinizi yapabilirsiniz. Tesis 2 ayrı kattan oluşuyor. 8 kişiye kadar bir grupsanız alt katı sizlere tahsis ediliyor. 8 kişi ile 16 kişi arasında bir grupsanız da hem alt katı hem üst katı sizlere tahsis ediliyor. Bu odalardan villanın içerisinden de zaten detaylı bir şekilde sizlere bahsediyor olacağım diyorum. Şimdi tesisin dış alanlarını beraber gezelim. Hemen girişte yemyeşil bir bahçe sizleri karşılıyor. Isıtmalı havuzumuz burada ve villamız. Villanın ikinci kısmına bu merdivenlerden çıkabilirsiniz. 2 araca kadar otoparkı var. Otoparkına da güvenli araçlarınızı bırakabilirsiniz. Birçok yerden internet de çekiyor. Hem bahçede hem de evde interneti kullanabilirsiniz. Nasıl ama? Buradaki bahçe yemyeşil. Farklı meyve ağaçları var ama ben bunları bilmiyorum. Sanırım önümdeki şeftali. Hamak 1, hamak 2, hamak 3. Çok keyifli görünüyor. Hem hamaklar hem de ağaçlar. Yine burada köşede bir masanız var. Mangalınız hemen burada. Ve ben buraya bayıldım. Bakın çok güzel dekore edilmiş. Şirin bir çardak. Yemeğinizi güzel bir havada gelirseniz burada yersiniz diye düşünüyorum. Hemen ortada ateş çukuru. Evet. Bahçeden bu kadardı. Ve şimdi villanın içerisini gezme vakti. Burası kış bahçesi. Şurada kocaman bir doğalgaz sobası var. Bu kış bahçesini ısıtıyor. Burada da bir keyif salınacağınız. İlk katının bu kısmı mutfak. Yani burada kettle'dan Türk kahvesi makinesine kadar tüm araçlar, buzdolabı, mikrodalga, fırın hepsi sizin kullanımınız için hazır. Dolaplarda çay takımlarından yemek takımlarına kadar her şey var. Şömineniz burada, odunu hazır. Hemen yakıp burada keyifle ısınabilirsiniz. Burası da yaşam alanı. Hemen kocaman ekran TV'niz karşınızda. Bu arada bu koltuk yatak olabiliyor. Villanın ilk yatak odası burası. Bu koltuk da yatak olabiliyor. Bakın burada. Çift kişilik bir yatak. Devam edelim. Hemen bu solda bir yatak odası var. Evet. Burası da şöyle dönelim. Bakın böyle bahçe manzaralı. Hemen arkayı döndüğünüzde de bu odaya ait bir banyo. Ve buraya döndüğümüzde de burada yine bir banyo. Çamaşır makinesi bu dolabın ardında, yumuşatıcıdan deterjana kadar her şey içinde. Ve yine burada da bir 2 kişilik yatak odası. Burası da böyle yemyeşil bahçe manzaralı. Bu odanın da yine bu kısmında banyosu var. Yani bu katta 3 tane çift kişilik yatak odası. Ayrıca bahsettiğim gibi bu koltuk ve ilk odadaki koltukta yatak olabiliyor. Yerden ısıtmalı. Aynı zamanda ücretsiz internet de var. Şöminenizde yakabilirsiniz. Evet, bu kattan bu kadardı. Ve sıra geldi üst kata. Kapımızı açalım ve burayı da anlatayım size. Hemen girdiğinizde bir yaşam alanı. Evet. Karşınızda şömine. TV'niz burada. Döndüğümüzde yine bu katta da mutfak var. Ve yeşillikler içerisinde bir teras. Buradan da bahçeyi keyifle izlersiniz. Ve burada da odalar var. Onlardan da bahsedeceğim size. Bakın hemen burada bir yatak odası. Çift kişilik yataklı. Yine
Burada bir yatak odası. Devam edelim. Ve burada da yine çift kişilik yatak odası ve nefis bahçe manzarası. Hemen döndüğümüzde bu odaya ait bir banyo. Burada. Evet. Burada çamaşır makinesi. Hemen burada da bir banyo var. Evet. İkinci kattan da bu kadardı.